Enw'r cywydd nesa yma ydy Bethel Penrhos. Bethel Penrhos oedd enw'r capal o'n i'n mynd iddo fo i'r ysgol Sul am rai blynyddoedd. Dwi'n gwybod sut yn union oedd yr ysgol Sul yma dal yn gorau, achos am blynyddoedd maith, dim ond fi a fy chwaer oedd yr unig aelodau yn yr ysgol Sul. O'n i'n meddwl na rhywbeth glwb preifat, jyst i teulu ni oedd yr ysgol Sul yma llyn. Yn chwarae teg, mae mam sydd yma hynny o chwarae teg fi. Mae mam yn ha dal i fynd i'r capal, mae'r capal dal yn achos just about. A mam, dwi'n meddwl, di'r aelod fenga yna. Bobl yn chwmol, gwch chi o'n chwmol, gweld mam y fama, gwch chi sylweddoli, di hynna ddim yn awydd da i'r achos yna. Na bod, mi allan o'r wyllus o'n. Ond, ia, yn 2012, mi ddaru yr ysgol Sul, lle wedi bod yn aelod, jyst fi efo chwaer, mi lwyddo nhw, gyrru ymlaen, mi ffindio nhw'r plant o'r hwnnw, oedd nhw'n hwylio plant i'r ysgol Sul ar ôl hynny. Ond yn 2012, mi geiodd yr ysgol Sul i drysa am y tro ola, fel 165 o flynyddoedd, dyna diwedd yr ysgol Sul. A erbyn hynny, hyd heddiw, dydw i ddim yn mynd i capal, fel nifer awr o bobl yn henedlaeth i felly. Ond mi yna rhyw chwythdod mawr pan ffeindis i bod yr ysgol Sul wedi cael drysa am y tro ola. Fod i'n gwybod yn iawn fel yma mae pethau'n mynd, mae rhyw chwythdod rhyfedd. Bethel Penrhos. Fesul un, mae nhw'n huno. Rwy'n gwybod hyn ers cyn co. Heb blant mae ei methiant mwy a'i llwydon ddealladwy. Aeth y groes yn groes i'r graen. Hen adfail, ar dywodfaen yw'r capel tawel, a'r tân yn rhew ers amser rwan. Ond Bethel, mae'r tawelwch, off ôl yn